Saludos. En esta oportunidad veremos el tema de los bosques. Un bosque es un ecosistema donde la vegetación predominante la constituyen los árboles. Estas comunidades de planta cubren grandes áreas de la tierra y constituyen hábitats para los animales, moduladores de flujo hidrológico, conservadores del suelo, constituyendo uno de los aspectos más relevantes de la biosfera del globo terráqueo. Desde el punto de vista de la ecología, los bosques ayudan a la regulación del clima y al amortiguamiento del impacto de los fenómenos naturales. Dentro de las importancias que estos poseen están: mantienen la provisión de agua en calidad y cantidad, generan oxígeno, controlan la erosión, así como la degradación, conservación y recuperación del suelo, protegen la biodiversidad, ayudan en la captura del carbono y la asimilación de diversos contaminantes, propician y permiten la polinización de plantas y el control biológico de plagas, así como también permiten la apreciación del paisaje y la recreación. Tipos de bosque. En esta oportunidad veremos 4 principalmente, que son el boreal, el templado, el tropical y el ribeño. Al lado de cada cual pueden observar la imagen. Cabe destacar que el característico de la República Dominicana es el bosque tropical. Dentro de las importancias que poseen los bosques tienen el 70% de la biodiversidad de la tierra, absorben el dióxido de carbono, nos brindan sombra, protegen nuestros suelos y mejoran la calidad de nuestras aguas. Aquí pueden observar algunos de los beneficios también que estos nos brindan. Dentro de las funciones los árboles favorecen la humedad, conducen el agua de las lluvias y de la niebla al suelo por medio de sus hojas, ramas y troncos. También regulan la temperatura y combaten el cambio climático, ya que capturan el dióxido de carbono con la fotosíntesis. Son lugares de gran biodiversidad o de gran diversidad de la flora y fauna, como plantas medicinales, hongos, insectos, reptiles, aves y mamíferos, muchos de esos en peligro de extinción. También ofrecen materia prima. Los árboles impiden que el suelo se deteriore o sea arrastrado a otros lugares, ya que las hojas, las ramas y las raíces evitan que el viento y las lluvias se los lleven. Ahora veamos la cadena alimenticia dentro de los bosques. La cadena alimenticia del bosque funciona en forma compleja. Se inicia en el productor y pasa por los distintos grados de consumidores, primarios, secundarios y terciarios. Por un lado, los vegetales sueltan hojas, frutos o flores. Por otro, los animales eliminan materias o mueren y estos restos caen al piso y luego se descomponen. Los vegetales contienen clorofila y gracias a eso realizan una reacción química con la energía solar llamada fotosíntesis. De esta forma elaboran su propio alimento, por eso se dice que son autótrofos. Los animales necesitan de otros organismos para alimentarse, ya que no procesan sus alimentos por sí mismos, por lo cual son denominados heterótrofos y pasan a ser consumidores. Aquí podemos observar este ejemplo en la cadena alimenticia del bosque. La planta, gracias a la luz solar en el proceso de fotosíntesis, fabrica su propio alimento, por eso es el productor dentro de esta cadena. Luego tenemos el conejo, que pasa a ser el consumidor primario, se alimenta de las hojas de la planta, que es, como decía anteriormente, el productor. Luego tenemos la serpiente, que pasaría a ser el consumidor secundario, que es un carnívoro, se alimentaría del conejo. Y aquí tenemos el águila, que pasaría a ser el consumidor terciario, que se alimentaría de la serpiente. Y de esta forma funciona la cadena alimenticia dentro del bosque. Ya hablando de la importancia de la cadena alimenticia, pues cabe destacar que la cantidad de materia orgánica muerta junto a otro tipo de elementos como los troncos, las plumas y excrementos de animales forman un lecho. Las especies que viven en el piso, entre las que existe una gran biomasa de gusanos, se alimentan de este lecho. Para ello lo subdividen en pequeñas porciones. La materia orgánica restante es aprovechada como alimento por hongos, bacterias y otros microorganismos. De ahí parte la importancia de esta cadena.
Aquí presento algunas acciones que podemos llevar a cabo para cuidar nuestros bosques, como respetar el entorno y mantenerlo limpio sin dejar huella de nuestra presencia y sin residuos de ningún tipo, no ensuciando ni contaminando los arroyos, ríos y estanques. También no tirando colillas encendidas a bosques, respetando nuestra flora y nuestra fauna existente. Sembrando árboles, no cortando los árboles que ya están sembrados, concientizándonos nosotros y también a los demás sobre la importancia de los bosques y hacer un uso razonable de los productos derivados de los árboles como lo son el papel y la madera. A modo de reflexión le dejaré esta pregunta: ¿qué puedo hacer yo como persona para contribuir al cuidado de los bosques? Una nación que destruye su suelo se destruye a sí misma. Los bosques son los pulmones de nuestra tierra, purifican el aire y le dan nueva fuerza a nuestra gente. Franklin Roosevelt. Aquí tenemos la fuente de donde se extrajo la información para la elaboración del video. Es cuanto.